Raja kami o kakha, thansani boyar sikha. Phaidi takhuksong, phaidi bukhuksong, rajano lamsoknani. Phaidi takhuksong, phaidi bukhuksong, rajano lamsoknani. Hai lukurokni asas mankha sir. Tabuk chwng oro nogo ha kwchak para o tongo. Chwng tini phuaini sinino door to door campaign yang Raskang bisio, Raskang bisio yang Brithai para. Brithai para, Onerai. Onerai. Onerai para, Chandrojoy. Chandrojoy para, Sitajoy. Sitajoy, kwbangma para chwng. Tabuk bo haino chwng thangphinai. Tabuk hwnkhe Chatia para o chwng thangnai. Omo hai khe joto chwng joto bai kwrwng laikha. Borok jotono asas rwkha je Maharajano borok hamjago, Maharajano loge rwnai, chini manthaino, chini adhikarno manani bagwi borok chini Maharajano tabuk vote rwnai. Sir, nwng aswk gurimani kami kami gurikha, Tiprasani kami amchai condition rok bomo hai feeling khaikha bahai samung khaijak. Bono no ma sago je goto 75 bosor chini borok, chini borok rajniti khlai laikha, development ni kok sajakha, kintu tak porjonto lama kwrwi, twi nungjaknai bebostha kwrwi, current kwrwi, omo hai obostha. Oro phano tabuk gari kaham khlai phaimaya, chwng thangmani para rogo tak thangkha hwnkhe lama kwrwi himwi ma thanglaio, omo hai obostha. Othocho Omorpur bai, Omorpur town bai 2-3, 1.5-2 kilometer ni bisingo se tak porjonto gari porjonto thangmaya, inaccessible, mane connectivity kwrwi wngwi tongo. Hwnkhe development ni kok tabuk joto sorkar phaikha hwnkhe development ni kok sai tongo, development khlainai, khlainai, khlainai hwn tongphano development khlaiya, bishes khlai chini ADC elaka o omo hai khe chini borok elaka no deprive khlai tongo. Aro haini bagwino tabuk chini Bubagra, chini Maharaja, chini Tiprasa rokno mwthangnani bagwi sudu development ni kok saya chwng, chini borokni je odhikar, hani odhikar, samajik odhikar, orthonoitik odhikar, tei chini rajnoitik odhikar no adai khlainani bagwi chini Bubagra chwngno thansa hinwi sakha. Chwng tabuk joto Tiprasa, chwng joto thansa, chwng bosong kaisa, chwng thansa wngnai hinwi chwng swmai tangwi tabukno salaijak. Chwng tabuk ADC 28 ta seat ni bisingo chwng majority magwi no chwng sorkar gothon khlai. Tini.